Papa Khwatsi wa le Boise fikile. N'wana mani u nga vileli hambi nga na rona thikithi. Jana Manghovo, pressa button ro subscribe hi famba swin'we. Aye Papa Khwatsi wa le Bush hi vuyile nakambe ya va ka hina ni timhaka ta kahle ya ti-report-a la ka Papa Khwatsi hi ndlela yoleyo. Limpopo boy Bujwa ya na tshemba wa mi tiva jaha rin'wana ri nga duma swinene hi timhaka leti a wu cina, u cinele va DJ Cleo, a wu cinela sweswi i karhi u cinela Makhadzi most of the time. Ya hi mi vonile eka ti-award leti a ti ri kona a ri karhi a tshovelela a endla leswi a nga duma hi swona ro va litheka ya u ri I volunteered to u le ku endleni ka swilo swin'wana swa kahle va ka yena i vulavule hi swona mavhiki ya ku hundza hi leswi eka Facebook page ya yena i ri I volunteered okay mali wa fona kale okay i ri I volunteered to take kids off the street, come join us at Pretoria West ya kwalaya a ku kids 250 adult 500 per month, more information contact 078 500 808 hi nhlayo swo okay 078 500 8008 dance like Limpopo boy, hashtag dance like Limpopo boy, hashtag Limpopo dance academy. Wow, this is very good. Yeah, a hi voneni video leyi va ka hina endzhaku ka swoleswo hi ta hlaya ti-comments. Cheers. Vona xifanyana lexin'wana. Oza. Swa mfana le i le ku remixeni ka style swa Limpopo boy. A ni tivi swa ku Limpopo boy mi kume se a swi kota ku cina kumbe swi n'wi hansi na yena a ni tivi, mara no, he's doing a great job. Ah, mfana loyi wa dlaya. Tshama hansi. Cheers. Ya hi sweswo kusuka ka mina ni ri big up Limpopo boy u le ku endleni ka mhaka ya kahle ya yi rhandza, hashtag Limpopo Academy. Ya no ya khensa. A hi voneni ti-comments ya leswaku vanhu va te yini. I Polite i ri wow, this kid yo you guys, you are doing a great job, God bless you all. So now we know who's the next Limpopo boy. Yeah, no, na mvotela this boy. A ndzi va vona lavan'wana mara ye wa dlayelela. Yeah, i ri Candy ri wow, the little kid is bravest. Yeah, lweyi i ri yini? I ri if you can come to mara vona vito ra kona in the Northern Cape, a lot of young kids will listen to your voice. We can organize something like hall where you can dance. At the door they will pay money, but you must speak with kids about grass, you drugs. I mean, our young kids doesn't go to school anymore. Yeah, leswi a hlayaka swona i mani lweyi Nonduduzo Thubayo u ri wow, the small boy is incredible. Good job you are doing. Good job you are doing Limpopo boy Bujwa. Ya va ku tala va commente positive hi mhaka leyi. Xana wena u ri yini ehlanganeni ka comment section? Ya ya ni khensa subscription ni khensa ku va mi subscribe-ile eka channel leyi, ya khensa swinene ya ka 2000 subscribers. A hi fambeni a hi ku hlanganeni ka comment section, vula mavonelo ya wena, ni khensile.